Saluton, cae bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Jochen, cae en ci tiu canalo mi parolas Esperanton, la internazian pontlingvon. Imitbando alfa. Hodiaŭ vi audas la duan parton. Profludo con Adamo. Compreneble, la kvar knabinoi suffice ofte auscultis la musicon kiun ili volis recrei, cae ciu el ili jam suffice exercis sian voĉon. Sed nun ili profludis cune, cae la resulto estis certe ĝuinda. Bonege, Adamo laudis ilin, vi kvar vere amas ci tion musicon. Tamen estas iui aferoi pli bonigeblai por pli bone congrui kun la originalo, se vi volas gin. Compreneble ni volas gin, la kvar musicistinoi chore criis. Bone, ni komencu. Barbara, ĉu mi povas ŝanĝi lokon kun vi por momento? Kaj nun la kvar knabinoj ne povis ĉesi miri. Unue Adamo montris al Barbara kiel ludi la ritmojn de ĉi tiu trako. Tiam li montris al Flora kiel ludi la basliniojn. Cae poste li ancau ludis la gitaran rolon por Gina. Mi ne povas credi, che vi ludus ci tiuin instrumentoin, Sophia ecriis entusiasme. Fine vi ancau montris al mi, kiel pli bone ludi violonon. Technice via ludado estas perfecta por ci tiu musico, Sophia. Se vi volas plibonigi ion, la sola afero, kion vi povas fari, estas ludi iom pli audace. Mi volante instruos vin private. Ne mescomprenu min, la offerto validas ancau por la aliai. Ĉu tio signifas, ke ni ĉiuj ancora havas eblecon esti kun vi? Demandis Barbara, kiu verŝajne estis la plej kuraĝa el la kvar foliaj trifolioj. Efektive temis pri instruado, sed ĉar vi demandis pri mia socia statuso, jes, mi ankoraŭ estas fraŭla, kaj nepre serĉas la ĝustan knabinon. Mi ankaŭ ĝojos, che vi clarigos al mi la binomain formuloin, se vi unue montros al mi kiel ludi basgitaron, enmetes Flora. Au la francan grammatikon, krom la gitar fingrumado, aldonis Gina. Bone, mi nun estas via banda prizorganto, cae mi helpos vin pri cio. Almenau tiel longe, kiel vi profludos viain instrumentoin diligente. Consentite, Sophia tui criis, cae mi venos al vi morgau post la neia lezionoi por mia unua violon leziono. Con plesuro, ĉu vi ancau ŝatus reservi la tutan semain finon? Mi ŝatus tion, sed ne funkcius con miaj severaj gepatroj. Mi pensas, ke ni prefere ĉesigu ĉi tion diskuton nun, antaŭ ol vi kvar transprenos mian tutan vivon. Ja mi serĉas nur unu partnerinon. Sed ni kvar promesplenaj musicistinoj havas la plej bonajn ŝancojn, ĉu ne? Demandis Barbara. Yes, compreneble, ĉar ni ĉiuj amas la saman musikstilon. Do, bonan nokton nun, kaj ĝis morgaŭ.
instruado. Ĉu ni iru al via hejmo aŭ prefere al la mia? Adamo demandis al Sofia, kiam ili renkontiĝis por violonlecionoj. Ne estas bona ideo iri al mia loko, ĉar mia patrino estas tro scivolema. Aliflanke mi ne scias kie vi loĝas. Estas nur kelkajn stratojn for de ĉi tie, fidu min, kaj prenu vian biciklon, mi helpos puŝi ĝin. Ĉu vi vere loĝas tiel proksime de la lernejo nun, Adamo? Mi ĵus aŭdis, ke vi ne plu loĝas en la vilaĝo. Mi malŝparis tro da tempo navedante, do mi serĉis domon ĉi tie. Ĉu vi serĉis domon, ne nur loĝejon? Jes, mi serĉis domon, por ke mi povu ludi muzikon la tutan tagon, kaj mi fakte trovis malnovan vilaon, vidu mem. Nun ĝi estas nur konstruejo, ĉu ne? Jes, ĝi bezonas renovigon, sed la kelo jam estas finita. Kaj kun ĝi la muzikĉambron. Ĝi ne aspektas kiel kelo, sed prefere kiel salono kun alta plafono. Ĝi estas malnova konstruaĵo, kun 3 metrojn alta kelo, kaj la reala salono eĉ 1 metron pli alta, sed mi ne plendas. Enviinde, kiam mi povas enloĝiĝi kun vi? Vi ja scias, ke ni ne estas paro, ĉu ne? Krome, ĝi ankoraŭ ne estas finita. Ĉu mi enmetu vian nomon en la liston de kandidatinoj? Bonvolu fari, kian pozicion mi havas? Dependas, ĉu ni kalkulas la vortajn kandidatecojn de viaj aliaj bandanoj. Kaj kio pri viaj inaj francaj samklasanoj? Ĉu ne estas admirantoj inter ili? Mi pensas, ke devos esti kelkaj, ĉar vi ludas popularan muzikon tiel bone. Bonvolu ne diri ĝin al ili, aŭ ili ĉiuj povos kapti min per siaj antaŭtukaj ŝnuroj. Certe, se vi ankaŭ sukcesos kun via muziko. Ĉu vi pensas, ke ne ĝenos vin, se mi ne gajnos monon per mia muziko kaj nur perdos tempon per ĝi? Kompreneble ne, ĝi estas nur ŝatokupo por vi, eĉ se mi studos muzikon iam. Laŭ mi vi fariĝas eĉ pli alloga, se vi vere studos muzikon. Vi ja ne diru tiajn sensencaĵojn, alie mi enamiĝos al vi. Kiu estus malbona pri tio, Sofia? Vi ja estas bona partio por mi, bela, memfida, klera knabino el bona familio. Nun ĉesu kaj pli bone montru al mi, kiel pli bonigi mian violonludon. Bone, ludu la melodion de via unua canto per via violono. Adamo atente aŭskultis. Poste malfermis ŝrankon kaj elprenis violonon kaj arkon. Li rapide algordis la instrumenton kaj poste ripetis la frazon. Kapjesante li petis Sofian ripeti la frazon denove kaj aldoni la korektojn. Post kelkaj ripetoj ne plu estis diferencoj inter la du muzikistoj. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon, jen ĉio por hodiaŭ, kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu miajn venontajn filmetojn. Ĝis!